Qari ta' kliem set 5.1 ċe. F'dan is-sett il-5.1 se naqraw kliem b'żewġ sillabi. Niftakru illi kull sillaba dejjem se jkollha vokali waħda. Se niltaqgħu ma' kliem bħal vopa, aħna, ratu. Minn issa l quddiem se nispellu bis-sillabi u mhux bil-ħsejjes, għalhekk jien se ngħid is-sillabi u intom se taqraw il-kelma. Fi, na, ġi, ta, he, lu, me, ta, ni, nu, ra, si, se, ma, da, mu, za, ru, ta, ni. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħedkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Leli tefa' d-dawl tad-dar u kien hemm idlam. Il-mara tat il-ħelu lit-tfal. Fis-sema blu hemm ftit sħab baxx. Fil-mera rat pupa b'wiċċ ħelu b'ċof roża. Mort bil-pala fuq ix-xatt fix-xemx. Fid-dar kien hemm in-nar, foga u riħa ta' ħruq.
Grazzi ħafna, sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa!